Zibile, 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 letan de lagras. Zibile, zibile, letan favorab. Zibile, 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 letan de delivrans. Zibile, zibile, larestorasion. Zibile, letan de lagras. Zibile, letan favorab. Zibile, zibile, letan de delivrans. Zibile, larestorasion. Nou kontigne. Zibile, letan de lagras. Zibile, zibile, letan favorab. Zibile, letan de delivrans. Zibile, larestorasion, larestorasion. Zibile, letan de lagras. Zibile, letan favorab, letan favorab. Zibile, letan de delivrans. Zibile, larestorasion, larestorasion, larestorasion. Alelouya. Eski nou kapav aklam li se matin? Les nou lev nou lame, nou pou pas enn moman, nou pou ador Lesegner. Alelouya. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté, à la beauté du Seigneur. À jamais, à jamais tu seras, à jamais tu seras l'agneau, l'agneau sur le trône. Je fléchis, je fléchis les genoux pour t'adorer, toi seul, pour t'adorer, toi seul. Je veux chanter, je veux chanter la gloire du ressuscité, la gloire du ressuscité, l'agneau immolé, l'agneau immolé qui nous a rachetés, qui nous a rachetés pour Dieu. À jamais, à jamais tu seras. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux pour t'adorer, pour t'adorer, toi seul. À jamais, les cieux disent à jamais, à jamais tu seras. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux pour t'adorer, pour t'adorer, toi seul, pour t'adorer, pour t'adorer, toi seul. Pour t'adorer, les cieux disent, pour t'adorer, toi seul. Pour t'adorer, pour t'adorer, toi seul, toi seul est digne. Toi seul est digne, les cieux disent, toi seul est digne, toi seul est digne. Toi seul est digne, toi seul est digne, Seigneur. Toi seul est digne. Toi seul est digne, toi seul est digne. Toi seul es digne. Lespri Dir li, toi seul es digne. Toi seul es digne. Oh oui, Seigneur, to tousel ki dign ce matin. Aleluya. To tousel ki dign, Seigneur, pou resevwar nou louanz, Seigneur. Toi seul es digne, mon Dieu. Toi seul es digne. Yana mashela mandala masondala mandelebe. Yana mashela mandelebe. Yelebe sondala mashela ma. Ndele maso yelebe. Ndala mashe yelama. Ndelebe sondala mashe. Tu es digne, Seigneur. Tu es digne, mon Dieu. Toi seul es digne. Toi seul es digne. De tou nou leker, nou dir, toi seul es digne. To tousel, Seigneur, ki merit laglwar ce matin. Aleluya. Toi seul es digne. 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 Toi seul es digne, Seigneur. Toi seul es digne. Toi seul es digne. Toi seul es digne. Toi seul es digne. Oh, toi seul es digne. Les nou ador li, nou dir, toi seul es digne. Toi seul es digne. Toi seul es digne. Oh, toi seul es digne. Les nou dir li, toi seul es digne, Seigneur. Toi seul es digne. Oh oui, toi seul es digne. Toi seul es digne. Toi seul es digne, toi seul es digne. Les nou ador li. Ndala masonta la mashelebe. Yala mande, yelebe, shi, yala mande, sontolebe. Ndala mashela ma. Yala masonta la mashe, yela maso, yelebe. Ndala mashela ma, ndala masonta la mawe. Yala mashe, yelebe, ndala maso, yela ma. Nous adorons toi, nous adorons toi, nous adorons toi, Seigneur, car tu es digne ce matin. Car tu es digne, Seigneur. Oui, tu es digne. Oui, tu es digne. Oui, tu es digne. Oh, merci, Seigneur, pour ta présence ce matin. Merci, Jésus. Alléluia. Nous donnons toi toute la gloire. Alléluia. Tout l'honneur est pour toi, Seigneur. Alléluia. Merci sa privilèz ki to donn nou ce matin pour être dans ta présence, Seigneur. Alléluia. Oui, Seigneur, nou realize, Seigneur, san twa, nou pa ti pou la, Seigneur. Alléluia. Oh, toute la gloire est pour toi. Alléluia. Tout l'honneur est à toi, Jésus. Alléluia. Oui, Seigneur, nou simplement un instrument dans to lame, Seigneur. Alléluia, ce matin. Oui, Seigneur, un instrument d'adoration. Alléluia. Oh oui, ce matin, vraiment, nou anvi imilie nou devan twa, devan ta fas, Seigneur. Nou anvi imilie nou leker. Alléluia. Oh, nou donn twa laglwar, Seigneur. Merci, Seigneur, deski nou pe servi enn Die ki vivan, ki tout-puissant, Seigneur. Deski to nom li odesi de tou kiksoz, Seigneur. Alléluia. Deski to parol, Seigneur, li odesi de tou kiksoz. Alléluia. Lor sa later la, Papa. Oh, toute la gloire est pour toi, Jésus. Sois loué, Seigneur, sois glorifié. Amen. Voilà, bonjour zot tou. Gloire à Dieu. Bonjour zot tou. Gloire à Dieu. Test 1, 2. Voilà, bonjour zot tou. Enn lazwa nou retrouv nou ansam. Mo krwar ki zot finn pas enn bonn semenn, nou pou regagn nou plas se matin. nou pou aport zot laparol de Die. Mo tre kontan mo trouv zot tou, gloire à Dieu. E biensir, ena bann kikenn ki depi lontan nou pa trouv zot. Me an lespri, nou ti pe trouv zot dan nou lapriyer. Alor, se matin, san pli tarde, mo pou demann zot ouver zot Labib avek mwa dan le Psaume 139. Nou pe kontign dan lamem panse konsernan le plan de Dieu. Alor, semenn dernier, nou ti koz kouma Die ena bann plan de bienveyan ki ve bon plan pou nou lavi. Ok? Alor, kouma nou bizin mars dan sa bann plan la? Me se matin, mersi Seigneur, mo pou koz lor zot bann plan spesifik de Die, parski li koz le plan bienveyan. Vedir Bondie ena enn plan pou lavi, pou leternite, pou lekor, pou finans, pou fami, pou travay. A tou le domenn de ou lavi, Bondie inn form kiksoz. Ki vedir li ena bann proze, li ena bann bon plan ki li'nn forme pou ou. Me sertennman, gloire à Dieu, tou so bann plan, mo bann frer, mo bann ser, li akonpli par Zezi. Pa andeor de Zezi, par Zezi Kris. Alor, se matin, mo pou demann ou ouver ou Labib dan le Psaume 139, me avan nou lir le verse ki mo pou demann ou lir, nou pou repete ansam sa lapriyer la de tou nou leker. Zot repet apre mwa, zot dir, Seigneur, mo dir twa mersi pou to parol. To pou koz avek mwa, pou mo dibien, pou mo progre, e mo rann twa gras pou to parol, ki pa pou retourn a twa san zefe. Li pou fer letravay ki to'nn anvway li pou fer dan mo lavi. Mersi, Seigneur. To finn rasiet mwa, mo sou to proteksion. Le sang de Jésus, li lor mo lavi. Okenn maler pa pou ariv mwa. Le Seigneur, li mo bouklie. Mo konfese ki mo pe mars dan lagerizon, dan lasante, prospere a tou egar. Mersi, Seigneur, nou pe grandi, nou pe miltipliye an nonb, nou pe vinn tre pwisan dan Lil Moris. Mo rann twa gras pou tou seki to pou fer. À toi seul soit la gloire. Amen. Le Psaume 139, le verset 13 jusqu'au verset 16, nou pou lir. Alor, le plan de Dieu pou nou lekor. Aleluya. Pli tar, nou pou vinn lor nou finans, et cetera, et cetera. Bon. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Verset 15. Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'étais fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Le verset 16. Car quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient et sur ton livre était tout inscrit. To trouve ki Bondie inn fini ekrir tou, les jours qui m'étaient destinés avant qu'aucun d'eux existât. Zot finn trouv sa dan zot Labib la? Labib dir nou se Die ki finn tis nou, ki finn kre nou dan le sein maternel. Se Die ki finn kre nou, ebien, dan le sein maternel. Ou kapav dir, be, mo mama, mo papa, se par zot ki mo'nn vinn lor later, me lavi, li vinn de Die. Alor, le miracle de la création, li vinn de Die. Se Bondie ki'nn kre ou dan vant ou mama. Nou kone finn ena ou mama, ou papa, et cetera. Me mo pe rod dir ou ki lavi e lakreasion, se zis Bondie tousel ki fer. Zot pe konpran mwa la? Alor, Bondie inn kre nou lekor. Kan nou pou lir mintnan dan le livre de la Genèse, le chapitre 2, le verset 7, Labib dir nou Die, premie lom, Adam, li'nn form lom avek lapousier de later e li'nn soufle dan se narinn. E lom finn vinn enn et vivan. Alor, mo bann frer, mo bann ser, se Die ki'nn kre sa lekor la. Parfwa, nou trouv bann dimoun dir, "E, mo lekor sa, mo fer seki mo le." Fode pa ou pans koumsa. Laparol de Die, li montre nou boukou kiksoz konsernan nou lekor. Kouma nou bizin, ebien, plaire à Dieu avek nou lekor. Kouma nou bizin, mersi Seigneur, les Bondie servi nou, etan done ki nou dan enn lekor, e kouma Bondie anvi gard sa lekor la an bonn sante, kouma Bondie anvi pran sa lekor la swin, e kouma Bondie, mersi Seigneur, anvi, ebien, ki sa lekor la, gloire à Dieu, li et reelman prezan, reprezante kouma so tanp lor later. Alor, mo bann frer, mo bann ser, nou pa kouma sa bann dimoun pou dir, "Sa se mo lekor, mo fer seki mo le." Ofet, ou pa gagn drwa koz koumsa, kom enn kretien, kom enn anfan de Dieu, ou pa gagn drwa koz koumsa. Wi, se ou lekor, Bondie ki'nn donn ou sa, e ou ena enn kont pou rande avek sa lekor ki Bondie finn donn ou la. Dayer, ebien, ou pa kapav kre ou lekor par oumem. Enn zour, ti ena enn siantis, li pe konteste avek Bondie. Ariv enn moman done, li dir, "Bondie, nou nepli bizin twa, parski lom kapav fer bann explwa, e mem nou kapav klonn bann dimoun. Nou kapav fer enn lot dimoun, ebien, nou kapav klone, et cetera, et cetera. E get tou sa bann linvansion ki nou finn fer la." Lerla, li pe koz avek Bondie, koz avek Bondie, li pe rod montre Bondie ki li nepli bizin Bondie. Lerla, li dir, "Be, Dieu, mem nou kapav fer enn kikenn avek later." Bondie dir, "Dakor, ale, mo get twa enn kout." Alor, kre lom avek later. Alor, siantis la ale, li pran inpe later pou li form lom. Bondie dir li, "Non, to pe trike la, al rod to prop later, to fer lom. Parski sa later ki to pe rod pran la, se mwa ki'nn kre sa." Ki li pe rod fer nou konpran? Tou seki ena dan sa mond la, se Dieu ki'nn kree. N'est-ce pas vrai? Alor, bann frer, bann ser, mersi Seigneur. E Dieu, li ena enn plan pou sa lekor la, li ena enn plan pou lekor. Aleluya. E le plan de Dieu pou lekor, li pa aret selman kelke zane oubien selman lor sa later la. Non, non, non. Nou pou trouv le plan de Dieu konsernan nou lekor, li kontigne, li koumanse lor later e li kontigne e li al dan leternite. Ok? Alor, premierman, bann frer, bann ser, les nou get atraver laparol de Dieu, tou bann referans ki mo pou donn ou, sertennman, li trouv dan laparol de Dieu, pou nou ariv konpran ki Dieu pe atann de nou lekor, kouma nou bizin viv avek sa lekor ki li finn donn nou la, ebien, ki Bondie anvi fer dan sa lekor la, se seki nou pou gete atraver laparol de Dieu, parski le plan de Dieu, nou dekouver li atraver so parol. Dakor? Mersi Seigneur. Tou seki ou anvi dekouver konsernan plan Bondie pou ou lavi, alor ou dekouver li atraver so parol. Ofet, mersi Seigneur, laparol de Dieu, se le plan de Dieu. Kouma nou kone, le plan de Dieu, il y a deux niveaux, nou kapav dir. Ebien, premierman, le plan de Dieu finn et revele atraver so parol. E dezieman, bann plan pou lavi personel, ebien, le Saint-Esprit, li revel ou sa. Dakor? Aleluya. Alor, les nou koumanse. Alor, dan Romains maintenant, le chapitre 12, le verset 1er, nou pou ouver. Romains, le chapitre, pardon, le chapitre 12, le verset 1er, nou pou lir. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Alor, ki Bondie pe atann de nou? Li atann ki nou ofer nou lekor, ebien, kom enn sakrifis. Alor, Bondie pe atann ou, e li pe atann mwa, li pe atann son pep, li pe atann so bann zanfan, ofer zot lekor a Dieu. Sa nou kone Bondie zame pou fors kiksoz lor ou. Me an tou tan, li pou demann ou, mersi Seigneur, ebien, fer kiksoz. Li pou demann ou, mersi Seigneur, ebien, azir lor so parol. Li pou demann ou ofer ou lekor kom enn sakrifis. Dieu kontan kan nou ofer li kiksoz volonterman, avek enn bon dispozision de ker, ebien, avek zwa. Se sa ki Bondie atann de nou. Alor, bann frer, bann ser, Bondie, li atann de nou ki nou ofer li nou lekor kom enn sakrifis vivan. Lontan, bann sakrifis ki zot ti ofer dan Lansien Testaman, kan zot ofer enn bef, zot ti bizin egorz li, zot ti bizin touy li. Me Bondie pa demann ou egorz ou, me li demann ou ofer oumem, etan done ki ou vivan dan sa lekor la. Me gloire à Dieu, mersi Seigneur, anmemtan ou pe ofer ou kom enn sakrifis, ki ve dir ou pe donn ou antierman a Dieu. Alor, Bondie, li atann de nou ki nou ofer li nou lekor kom enn sakrifis vivan, sin, agreab. Zot la mem la, akoz sa nou pa kapav, mersi Seigneur, fer seki nou le avek nou lekor. Alor, Die i atann, mersi Segner, vi ki linn sov nou, linn pardonn nou, li finn rasiet nou, i atann mintnan ki nou ofer li nou lekor kom enn sakrifis vivan. Ofet, dan Romin le sapit 6, le verse 13, e dir nou ofer nou bann manb kom enn linstriman de zistis. Dakor? Ofer bann manb de nou lekor, nou bizin ofer, vedir donn a Die. Ok? Alor, eski ou'nn konsakre ou lekor a Die? Eski ou'nn dir, "Segner, mo pe ofer twa mo lizie, mo zorey, mo labous, mo lame, mo lipie, mo ofer twa mo lekor"? Ebien, eski ou'nn fer sa lapriyer la? Si ou pa ankor fer sa lapriyer la, ou bizin dir, "Segner, mo ofer twa sa lekor la, hein, kom enn sakrifis," ki vedir, mo pa pou fer seki, ebien, mo anvi fer avek sa lekor la, mo pou fer seki to parol demann mwa fer avek sa lekor ki to'nn forme, parey kouma Zezi li dir, "To'nn donn mwa enn lekor pou fer to volonte." Dakor, mersi Segner pou koz lafason ki Bondie anvi ki nou koze, pou ekout kiksoz ki nou bizin koze, pardon, pou ekout bann parol ki nou bizin ekoute, ebien, pou al kot bizin ale, alelouya, e pou fer seki bizin fer avek sa lekor la. Boukou bann kikenn gagn problem avek zot lekor. Enn parmi bann rezon, parski zot pa'nn donn Bondie sa lekor la. Ki vedir bann zev de laser pe manifeste. Alor, enn parmi bann rezon, se parski zot pa ankor donn Bondie sa lekor la. Donn Bondie sa lekor la, les Lesintespri regne ladan, e ou pou trouve, mersi Segner, ki ou pou ena enn lafors pou kapav krisifie bann dezir de laser. Dezieman, bann frer, bann ser, ki Die i atann de nou lekor, ki nou gard sa lekor la dan lasanktifikasion. Ouver ou Labib dan 1 Tesalonisien, le sapit 4, le verse 2 e 3, nou pou lir. 1 Tesalonisien, le sapit 4, le verse 2 e 3, nou pou lir. Vous savez en effet quels préceptes nous vous avons donnés de la part du Seigneur Jésus. Le verset 3. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Ce que vous vous absteniez de l'impudicité. Le verset 4. Ce que chacun de vous sache posséder son corps dans, get ki li dir, to bizin kapav posed to lekor, fer li viv dan lasintete e dan lonetete. Zot finn trouv sa dan zot Labib? Me le verse 3, nou relir le verse 3. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification, ce que vous vous absteniez de l'impudicité. Zot finn trouv sa dan zot Labib? Alor, Bondie atann ki mo gard sa lekor la dan lasanktifikasion e mo abstenir mwa de linpidisite. Linpidisite, li pe koz bann pese imoral, ki vedir le sex an deor di maryaz. Alor, Die li kondann sa. Si ou viv dan enn fason parey, ou pa pe gard sa lekor la dan lasanktifikasion. Eski zot pe konpran? Bann frer, bann ser, pa pans kouma lemond. Lemond pou dir, "Les nou fer inpe lexperyans avan nou marye." Ou pa pans koumsa, ou. Zot pe konpran mwa la? Li tre inportan, mersi Segner. Mintnan, si inn ariv bann evennman dan ou lavi ki an deor de laparol de Die, ou'nn repanti, Bondie li pardonn ou. Ebien, kisannla kone Bondie li pardone? Me mintnan, glwar a Die ki ou finn ariv a la konesans de laverite, ebien, mersi Segner, seki ou bizin fer, ou bizin konn gard sa lekor la dan lasanktifikasion. N'est-ce pas vrai? Ou abstenir ou de linpidisite. Seki Die i atann de nou, le verse 4, nou pou relir, seki Die i atann de nou. Alor, seki sakenn de nou kapav gard so lekor dan lasintete e dan lonetete. Vwala seki Bondie i atann de nou mintnan. Li atann ki nou gard nou lekor sin. Nou abstenir nou de linpidisite, bann pese imoral. Dakor? E ki nou gard nou lekor dan lonetete e dan lasintete. Zot bizin konpran ki zot lekor, se le tanp di Sintespri. Hein? Bondie napa pou le ki ou fer bann kiksoz ki inpir avek ou lekor. Alor, ou gard ou lekor sin, glwar a Die, ou gard li dan lonetete. Mersi Segner. E il y a un problème de nos jours, parski ena boukou dimoun ki viv dan linpidisite. Mo pe koz an zeneral, mo bann frer, mo bann ser. An zeneral, hein, ena boukou dimoun ki viv dan enn leta parey, ki nou, fode pa nou viv ladan. Zot pe konpran mwa la? Alor, fode pa nou viv ladan. Mintnan, ena dimoun dir, si to ena enn pese, imoral, be marye to pou korek. Non, bann frer, bann ser, mo konn ena dimoun, mem zot marye, se pa maryaz ki delivre ou, kwaki maryaz se enn benediksion, me se Bondie ki delivre ou. Eski zot pe konpran mwa la? Alor, les Bondie rann ou lib. Alelouya. Les Bondie, mersi Segner, ebien, ed ou, parski li la pou ed ou, li pa la pou kondann ou, me li la pou ed ou, pou ki ou kapav gard sa lekor la sin e dan lonetete. Zot pe konpran mwa la? Alelouya. Sela li tre inportan. Labib mem dir nou dan 1 Korintien, le chapitre 6, apartir le verse 15, bann frer, bann ser, li parl nou kouma nou lekor li le tanp di Sintespri, ki fode pa nou donn li a bann pese, ebien, e a linpidisite, bann pese imoral, et cetera. Fode pa nou livre nou lekor a sa bann pese la, me glwar a Die, les nou konserv nou lekor pir, parski nou lekor, se le tanp di Sintespri. Kisannla kone Bondie inn kre tou kiksoz an ord? Alelouya. Laseksialite i existe dan le maryaz, pa andeor di maryaz. Alor, sela li tre, tre inportan ki ou konpran sa. Mintnan, Labib koz boukou lor la, hein? Mwa, tou sinpleman, mo pe donn ou bann pwin ki le plan de Die, ebien, pou nou lekor. Ki Bondie, ebien, i atann de nou lekor. Ki fason Bondie i atann ki nou, ebien, konport nou, etan done ki nou dan sa lekor la. Alor, li tre inportan ki mintnan, mersi Segner, ou aprann, kouma nou dir, konsakre sa lekor la a Die, kouma nou gete premierman, dezieman, ou abstenir ou de linpidisite e ou gard sa lekor la sin devan Lesegner. Dakor? Trwazieman, Die i atann ki ou disiplinn ou lekor. Zot la mem la? 1 Korintien, le chapitre 9, le verset 25, nou pou lir. Nou pe get le plan de Die konsernan nou lekor. 1 Korintien, le chapitre 9, le verset 25. La, nou trouv apot Pol pe koze, li dir, tous ceux qui combattent s'imposent toute espèce d'abstinence, et ils le font pour obtenir une couronne corruptible. Mais nous, faisons-le pour une couronne incorruptible. Nou lir le verset 24. Nou lir le verset 23. Non, le verset 26. Gloire à Dieu. Mo pa not le verset, le verset 26. Moi donc, je cours non pas comme à l'aventure, je frappe non pas comme battant l'air. Le verset 27, mais je traite durement. Durement ve dir li amenn so lekor sou disiplinn. Zot la mem la? Et je le tiens assujetti, de peur d'être moi-même rejeté après avoir prêché aux autres. Me la, nou trouv apot Pol. Mintnan, ou kapav dir, be mwa, mo pa pe prese, mwa. Me non, to enn temwin, to enn anbasader de Kris. Par to manier viv, to pe pres laparol de Die aux autres. Dakor? Alor, ou pa kapav, ebien, viv kouma ou le dan sa lekor la avek enn lavi indisipline. Enn kretien, gloire à Dieu, li bizin enn kretien disipline. So lavi de priyer, so lavi de meditasion de laparol de Die. Kan li fer enn ve a Die, li onor so ve, so langazman. Enn kretien, li bizin koumsa. Li ena enn lavi disipline. Fode pa ou ena enn lavi an dezord. Ou bizin kapav kontrol sa lekor la. Hein? Frer, ou kone, mo pa kapav zene, frer. Me pa kestion to pa kapav zene. Se parski to mank disiplinn an twa. Ou kone kouma mo leve gramatin, sa lestoma la kriye, frer. Li pe rod dipin, diber, fromaz, banann. Hein, pa kapav zene, frer. Non, non, inpe disiplinn, ebien, bann frer, bann ser, to pou trouve ki to pou kapav fer seki Lesegner finn demann twa fer. Eski zot la mem la? Ah, frer, mo pa kapav priye. Kouma mo priye, frer, mo koumans distre. Ebien, disiplinn to lekor. Hein? Disiplinn to lekor, kouma enn kikenn dir, kan li koumans priye, li gagn somey. Li marse, hein? Li al pre kot lavabo, kouma somey vini, li pran delo, li met lor so figir. Bann frer, bann ser, avek enn sertenn disiplinn, ou lekor pou adapte, gloire à Dieu, e ou pou kapav donn ou, mersi Segner, otan ki bizin donn ou, à la prière, à la méditation de la parole de Dieu, e parski de nos jours, bann frer, bann ser, nou trouv sa indisiplinn la dan le camp du peuple de Dieu an zeneral, mo pe koze. Ou trouv sa indisiplinn la, mank de disiplinn. Hein? Zot pa disipline. Labib dir nou koumsa, ale, al pres laparol de Die a toutes les nations, fer zot vinn bann disip. Se sa le but de Dieu, se ki nou et disipline. Enn pep ki ti bizin pli disipline, se lepep de Die. Zot la mem la? Mo redir, enn pep ki ti bizin pli disipline, se lepep de Die, mo bann frer, mo bann ser. Se mwa ek zot, se Legliz di Segner. Alelouya, pli disipline. Disipline o nivo nou lavi de priyer. Bondie atann ki nou tret sa lekor la dirman. Dirman pa ve dir maltrete. Non, non, ou pran swin sa lekor la, ou nouri li, ou donn li so somey ki bizin, ou bengn li, glwar a Die, ou pran li swin. Me mersi Segner, ebien, ou amenn li dan ladisiplinn a laparol de Die. Dakor? Ou bizin kapav, ou bizin ena le metriz de swa. Ki ve dir ou vinn met de oumem. Ou dir, non, mo pa pou get sa, ou pa get sa. Mo pa pou koz koumsa, mo pa pou koz koumsa. Non, mo pa pou ekout sa, mo pa pou ekout sa. Mo pa pou al laba, mo pa pou al laba. Mo lipie pa pou amenn mwa laba. Non, bann frer, bann ser, ou bizin kapav disiplinn sa lekor la. Zordi, mo pou priye, mo pou pas enn bon moman dan lapriyer. Anfet, tou bann moman dan lapriyer, li bizin bon. Alor, mo pou pas inpe pli lontan dan lapriyer, mo pou res inpe pli lontan dan lapriyer. Alor, ou kapav onor set angazman. Eski zot pe konpran mwa la? Li tre inportan sa. Mo'nn pran desizion pou servi Lesegner, mo servi li ziska bout. Zot la mem la? Pa mank disiplinn. Fode pa ou mank ladisiplinn. Mersi Segner. Ebien, o nivo konportman oubien lavi ki ou pe amene dan sa lekor la. Fode pa li koumsa. Alelouya. Labib montre nou dan bann kretien, dan Akt dezapot, zot ti fidel, asidi, ve dir a ler, kan ti ena bann reynion. A ler. Hein? Enn mank de disiplinn sa, parfwa, ou dir, "Be bann la ankor pe fer sante ta, predikasion pa ankor koumanse la." Hein? 8 er edmi predikasion koumanse, la bann la pe fer sante la. Be sante la si inportan sa. Zot la mem la? Sante la si inportan sa. Ena enn kikenn pe fer tapaz. Ou kone enn zanfan, glwar a Die. Alor, fode pa mintnan, glwar a Die, ki zot, ebien, dir, pe priye la. Lapriyer la, li inportan. Pe loue Bondie la, sa si inportan. Kisannla kone lapriyer, lalouanz e mem laparol de Die, tou ena so linportans divan Bondie. Zot la mem la? Mersi Segner. Fode pa dan ou leker ou dir, "Wi, bann la pe ankor sante la ta. Bann la pe ankor priye la. Bann la pe parl an lang la." Me vini to osi, vinn parl an lang. Bann la pe sante, vinn sante to osi. Li pa'nn dir Bondie li pran plezir. Ebien, e kan son pep loue li, li siez parmi lalouanz de son pep. Alor, sela li tre inportan. Mo konpran parfwa ena bann obligasion ou travay, ebien, et cetera, et cetera. Me glwar a Die, mo pe soulign dan ou leker ki ou bizin ena sa lavi disipline la. Zot pe konpran mwa la? Die atann sa de nou. Katriemman, mo bann frer, mo bann ser, alelouya, Die anvi gard ou lekor an parfet sante. Ok? Dayer, li dir nou dan 1 Pier, le sapit 2, le verse 24, "Par ses meurtrissures, ebien, nou finn et geri." Nou fini geri par so meurtrisir. Zot trouve ki Bondie ti ena enn plan pou nou lekor. Li kone sa lekor la kapav arive tom malad. Me li dir, mem si li tom malad, ebien, mwa, mo'nn fini prepar lagerizon pou lekor de mon pep. Akoz sa, li dir, par mo meurtrisir, zot ena lagerizon, dan 1 Pier, le sapit 2, le verse 24, li dir nou sa. Alor, ou bizin ariv konpran, si ou pe fer fas a enn maladi, e si ou ena bann douler, bann konplikasion, parfwa bann maladi inkirab, ou bizin ariv konpran ki Die inn fini planifie pou geri sa lekor la, ebien, si li tom malad, ou pa atann ki ou tom malad, me glwar a Die, mersi Segner, dan lagras de Die, oubien par lagras de Die, Bondie inn fini fer enn plan, mersi Segner, pou gard sa lekor la an bonn sante. Alelouya. E si li tom malad, Die geri sa lekor la. Eski li pa merveye sa? Alelouya. Mersi Segner. Fode pa oubliye sa. Bondie inn fini planifie sa avan lafondasion dimond, dan panse Bondie. Li dir, "Vwala, pou mon pep, pou bann seki pou krwar an mwa, mo pou fini vers mo disan, mo pou fini pas par enn sakrifis, ofet mo pou ofer momem kom enn sakrifis. Ebien, par mo blesir, ebien, tou bann kikenn ki'nn krwar an mwa, par mo blesir, zot pou et geri si zot malad." Alor, li dir, par mo mertrisir, to'nn fini geri. E Labib montre nou klerman, bann frer, bann ser, Dieu deklar nou lekor geri atraver so parol. Aleluya. Dan le Psaume 107, li dir, Dieu i anvway so parol e so parol li geri. Aleluya. Dan Proverb, le chapitre 4, le verset 20, 21, 22, 23, li dir nou koumsa, écoute la parole de Dieu, les, garde li dans le fond de ton cœur, car c'est la santé pour ceux qui les trouvent. Aleluya. Bondie donn twa so parol. Mersi Seigneur. Linn akonplir kiksoz pou twa e linn deklar seki linn akonplir lor twa. Mersi Seigneur, afin ki kan to krwar dan set parol, ebien, bann frer, bann ser, to kapav trouv to lekor et geri. Mersi Seigneur. Ebien, restore e to viv an bonn sante. Eski li pa merveye sa? Aleluya. E mo pa demann ou mintnan, si ou malad, ebien, koup tou, aret al get dokter, pa sa lapanse. Ebien, si ou pe, mo pa kone, pe al get dokter, et cetera, kontign ale. Ebien, mo pa la pou dir ou arete, ok? Me kot ou lafwa ete, se lor la ki mo pe koze. Ki ou pe krwar, ki ou pe aksepte koumsa? Aleluya. Mersi Seigneur. Eski ou pe panse toutlong ou lavi ou pou res dan leta parey? Eski ou pe panse toutlong ou lavi ou pou sarye sa douler la? Alor, si ou pe atann sa, ou pe mal panse. Ou pa pe pans selon le plan de Dieu. Ou pa pe pans selon la volonté de Dieu. La volonté de Dieu, linn pran lor li to soufrans. Linn pran lor li to maladi. Par so mertrisir, to ena lagerizon. Eski zot la mem la? Alor, sela li tre inportan. Dan le Psaume 103, le verset 5, li dir koumsa, li rajeunir twa kom leg. Eski li pa merveye sa? Atann ki mem ou'nn gagn 60 an, mo pa kone ki laz, 50, 40, 60, atann ki Bondie renouvel ou lafors dan sa lekor la. Atann ki Bondie rajeunir ou. Se so parol sa. Pa mo parol sa. Se so plan pou lekor. Zot pe konpran mwa la? Se so plan, se so volonte pou lekor. Li rajeunir ou kom leg. Li pa merveye sa? Hein? Kan dimoun get twa, ebien, zot pou dir, be, to kapav ena 65 an, bann la dir, be, ki laz to ena, 55? Hein? Bann la dimini 10 an sel kout. Dieu rajeunir twa. Zot la mem la? E get sa, mem ou pa pe paret enn kikenn rajeunir, loue le Seigneur lor la. Ayo frer, kone maladi inn kraz mwa. Se pa sa ki Bondie dir, a. Li geri twa de tou te maladi, li rajeunir twa kom leg, li rasazie twa de bien mem dan to vieyes. Se pa sa ki Bondie dir, a. Alor ki ou pe krwar? Eski zot la mem la? Eski ou pe konsider plan Bondie pou lekor? Aleluya. Mersi Seigneur. Alor, lagerizon, li enn fe etabli. Lagerizon, li plis ki enn promes. Ofet, lagerizon, li trouv dan lalians ki Bondie finn fer. Se ou drwa d'être guéri e ou viv an bonn sante. Se ou drwa sa. Zot la mem la? Aleluya. Sinkiemman, mo bann frer, mo bann ser, Bondie, linn pran laresponsabilite pou nouri sa lekor la e pou abiy li. Mintnan, mo pa pe rod dir ou asiz ou lakaz, Bondie pou met linz lor ou lekor, li pou met manze dan ou labous. Tou sinpleman, le Seigneur pe rod fer nou konpran, napa pran traka, parski nou lavi inn fini trase par li. Dakor? Ouver ou Labib dan Matie, le chapitre 6, e nou pou lir le verset 28. Matie, le chapitre 6. Et pourquoi vous inquiétez au sujet du vêtement ? Considérez comme croissent les lys des champs, ils ne travaillent ni ne filent. Le verset 29. Cependant, je vous le dis que Salomon même, dans toute sa gloire, n'a pas été vêtu comme l'un d'eux. Eski zot trouv sa dan zot Labib la? Aleluya. Nou kontign lir. Si Dieu revêt ainsi l'herbe des champs qui existe aujourd'hui et qui demain sera jetée au four, ne vous vêtira-t-il pas à plus forte raison, gens de peu de foi ? Eski zot trouv sa dan zot Labib la? E nou lir osi le verset 31. Aleluya. Ne vous inquiétez donc point et ne dites pas : Que mangerons-nous ? Que boirons-nous ? De quoi serons-nous vêtus ? Eski zot trouv sa dan zot Labib la? Lavi a nou, kifer to pran traka lor ki to pou manze, ki to pou bwar? Mo ti pe explik sa enn dimans. Dimoun pe dir tou kiksoz pou manze, pe monte, kot pou gagn manze? Dimoun, lemond, zot fini fer enn kalkil, e zot dir, vwala, pou ariv enn moman done, manze pou manke, et cetera, et cetera. Me pou twa, bann frer, bann ser, mem o tan de lafamin, Bondie pou rasazie twa, parski li'nn pran laresponsabilite pou abiy sa lekor la e pou met manze dan sa labous la. Eski zot la mem la? Li dir, ou pran lexanp lor zwazo. Ou trouv zwazo nouri so bann tipti? Li ale, li al rod manze, li met dan zot labous, n'est-ce pas vrai? Ou trouv enn pie, mersi Segner, ou plito enn lis, kouma Bondie, mersi Segner, li fer bann lis de shan, li koz lis de shan. Li pa pe koz bann lis oubien bann fler ki dimoun plante, li pe koz mem bann lis de shan, se Die ki fer sa pouse. Die, li abiy later. Eski twa, mintnan, to pena pli valer? To finn kree a limaz de Die. Aleluya. Zezi pa'nn mor pou bann zwazo, me li'nn mor pou twa. N'est-ce pas vrai? Li'nn donn so lavi pou twa, afin ki kan to krwar dan li, gloire à Dieu, mersi Segner, to gagn lavi, to vinn so zanfan, e kan to vinn so zanfan, ebien, li pran laresponsabilite pou nouri twa. Mintnan, mo pa'nn dir, ebien, amenn ou lavi kouma ou le. Non, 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 non. Parski parfwa ena dimoun mal konpran sa verse, li dir, "Ah, mo pa pou travay mintnan, Bondie inn dir li pou abiy mwa." Twa gagne. Li pa pou abiy twa. Li pa pou met manze dan to labous. Ah, to travay, sertennman to bizin travay, gloire à Dieu. To fer seki bizin fer, me to pa pran traka, kot mo pou gagn manze, tou kiksoz pe monte, bannla finn dir pou ena lafamin, bannla finn dir pou ariv enn moman done pa pou ena manze. To pa inkiet twa lor la, parski Bondie finn dir, napa inkiet twa osize manze, bwar e vetman. Eski zot la mem la? Napa inkiet twa lor la. Napa pran traka lor la. Mersi Segner. Li'nn pran laresponsabilite pou nouri sa lekor la. Zot la mem la? Li'nn pran laresponsabilite pou pran swin sa lekor la. Si tou sinpleman ou loue Lesegner, ou dir, "Segner, mo remersie twa, to pran swin bann lerb de shan, a konbien pli fort rezon to pou pran mwa swin? Mersi Segner, to nouri bann zwazo, Segner, a konbien pli fort rezon, ebien, to pou nouri mwa, mwa to zanfan." Eski zot pe konpran mwa la? To napa inkiet twa, mersi Segner, ebien, osize manze e bwar. Siziemman, bann frer, bann ser, nou lekor li le temple du Saint-Esprit. Ouver ou Labib dan 1 Corinthiens, le chapitre 3, le verset 16. 1 Corinthiens, le chapitre 3, le verset 16, nou pou lir. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite, kot sa sa? En vous. Kot sa sa Lespri de Dieu abite? An nou. Aleluya. Mo lekor e zot lekor, li le temple du Saint-Esprit. Zot dakor avek mwa? Mo lekor, zot lekor, li le temple du Saint-Esprit. Ofet, Labib dir nou koumsa, nou pe sarye dan sa vaz de ter la enn gran trezor. Nou pe sarye dan sa vaz de ter la. Vaz de ter la, li pe koz nou lekor ki'nn fer avek lapousier de later, enn gran trezor, li pe koz laprezans de Dieu, laglwar de Dieu. Nou pe sarye dan sa lekor la, laglwar de Dieu, Lespri de Dieu, Lespri de glwar. Eski li pa merveye sa? Ou enn kikenn ki pe sarye Bondie, Bondie i abit dan ou. Eski zot la mem la? Nou kone Bondie pe soutenir ou. Me de lot kote, ou ena laprezans de Dieu dan ou lavi. Zot la mem la? Akoz sa mo pa kav al kot mo le. Hein? Parski mo bizin remark, mo bizin rekonet ki Dieu i abit an mwa. Mo lekor se so tanp. Alor, eski zot napa kone, a de repriz, apot Pol dir avek bann Korintien, eski zot napa kone? An dot mo, zot bizin okouran de sa. Zot bizin konsian de sa, ki zot lekor, li le temple du Saint-Esprit. Zis lor sa verse la, ou kav gagn bann gran, gran delivrans. Ou kav gagn gerizon, delivrans. Hein? Ou koz avek maladi, ou koz avek demon. E, to pena okenn drwa dan sa lekor la. Sa lekor la, se le temple du Saint-Esprit. Eski zot la mem la? Met serye, kouma nou dir, avek ou lavi kretien, avek ou lavi spiritiel. Sa lekor la, se le temple du Saint-Esprit, pena okenn plas pou twa, demon. Dakor? Parski parfwa, si ou res trankil, demon pou kontign dominn ou, li pou kontign fatig ou, douler la pou kontign reste, Me ou bizin koz ar li, e sa lekor la, se le temple du Saint-Esprit, zis Lespri de Die ki abit ladan. Pena okenn plas pou twa ladan. Plas dibout si pena pou twa. Zot la mem la? Parfwa ou galoupe, rant dan enn bis, bann la dir pena plas. Plas dibout. Alor, me pou bann demon e pou lemal, plas dibout si pena pou zot, met zot deor. Parski ou lekor, se le temple du Saint-Esprit. E li legal, parski Bondie finn rasiet ou lekor. Nou lir sa verse la, 1 Corinthiens, le chapitre 6, le verset 18, 19, nou pou lir. 1 Corinthiens, le chapitre 6. Ou pou trouve ki li pa selman rasiet ou lam. Fuyez l'impudicité. Quelque autre péché qu'un homme commet dans ce péché hors du corps. Et celui qui se livre à l'impudicité pèche contre son propre corps. Le verset 19. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous et que vous avez reçu de Dieu et que vous ne vous appartenez point à vous-mêmes ? Le verset 20. Car vous avez été rachetés, li pe koz to lekor la, à un grand prix. Glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartiennent à Dieu. Eski zot trouv sa dan zot Labib la? Labib dir nou koumsa, nou finn et rachete à un grand prix. Sa inn kout lavi de Zezi, hein, pou Bondie gagn ou lekor. Akoz sa, li ilegal pou enn demon res dan ou lekor, pou lemal kontign res dan ou lekor, parski sa lekor la finn et rachete à un grand prix. Glorifiez donc Dieu dans votre corps. Bondie so nom bizin glorifie ladan. Zot la mem la? Alelouya. Atann, ou kapav viv pou ou mem, me ou pou enn perdan si ou fer sa. Les nou viv pou Bondie. Ki zot dir? Nou pou enn gagnan kan nou viv pou Bondie. Kan nou glorifie Lesegner dan nou lekor. Parey kouma Zezi dir, to'nn form enn lekor, to'nn donn mwa enn lekor pou fer ta volonte. Alelouya. Die inn form nou enn lekor pou nou kapav reflekte li, pou nou kapav reprezant li, pou nou kapav manifeste so laglwar, pou ki nou kapav permet li azir atraver de nou. Zot la mem la? Setiemman, mintnan, le plan de Dieu, li pa selman Bondie pran nou lekor swin, li anvi ki nou disiplinn nou lekor, mars dan lasanktifikasion, li pran swin nou lekor, li geri lekor la si li malad, gloire à Dieu, lekor la inn vinn so tanp, me gloire à Dieu, le plan de Dieu pou lekor, li kontigne dan leternite. Enn zour pou gagn lekor glorie. To trouve ki Bondie pa fini avek to lekor. Parski dan panse plizier, kan ou mor, lekor retourn a lapousier. Wi, li pou retourn a lapousier, me to pou gagn lekor glorie. Ouver ou Labib avek mwa dan Philippiens, le chapitre 3, le verset 20 et 21, nou pou lir. Philippiens, le chapitre 3, le verset 20 et 21, nou pou lir. Mais notre cité à nous est dans les cieux, d'où nous attendons aussi comme Sauveur le Seigneur Jésus-Christ. Verset 21, qui transformera le corps de notre humiliation. Sa lekor ki'nn seme feb, ki'nn seme limite, ki'nn seme, ebien, limite dan Korintien, li met, Louis Segond, li met infirm. Infirm dan le sans, li koz li limite. Ok? Alor, li finn et seme, ebien, koriptib, limite, avek bann febles. Akoz sa, li pe dir, Die, li pou transform sa lekor de not imiliasion la, en le rendant semblable au corps de sa gloire, par le pouvoir qu'il a de s'assujettir, pardon, toutes choses. Eski zot trouv sa dan zot Labib la? Labib dir nou koumsa, Bondie, li ena sa pouvwar la. Alelouya. Pou li amenn tou kiksoz sou so kontrol. Pou li sanz seki bizin sanze. Mersi Segner, pou li transform seki bizin transforme. Alor, bann frer, bann ser, Die mersi Segner, sa lekor ki ou pe trouve la, sa lekor dan ki ou lam, ou lespri pe abite la, enn zour Bondie pou sanz sa. Ou pou gagn lekor glorie, parski li koz au corps de sa gloire. Akoz sa nou apel sa enn lekor glorie. Ou pa ankor gagn lekor glorie. Wi, lekor la pe kontenir laglwar de Die, laprezans de Die. Laglwar de Die, li kapav manifeste dan sa lekor la. Mersi Segner. Me ou pa ankor gagn lekor glorie, me enn zour ou pou gagn lekor glorie, ki napa vieyi, ki napa afebli, san limit. Aleluya. Li vreman merveye sa, bann frer, bann ser, seki fer ou konpran plan Bondie pou lekor, li pa aret selman lor later, me li kontigne dan leternite, parski pou ki ou kapav viv opre de Die, mersi Segner, e mem pou ou kapav viv sur la nouvelle terre, ki enn zour Bondie pou kree, nouvo sie, alor ou pou bizin lekor glorie. Ou pa pou kapav viv avek enn lekor kouma ou ete aktielman. Bondie, li pou transform sa lekor la. Eski li pa merveye sa? Aleluya. Ou gagn lekor glorie. Zot trouve ki le plan de Dieu pou lekor, li pa aret selman o nivo, ebien, Die anvi ki ou ofer ou lekor kom enn sakrifis. Die, mersi Segner, li anvi ki ou lekor, li viv dan la sanktifikasion, dan la disiplinn, dan lasante, lagerizon. Li pran swin ou lekor. Die, li pa selman anvi sa. Se pa selman sa, se pa selman so volonte, me osi so volonte, mo bann frer, mo bann ser, se ki, gloire à Dieu, enn zour, mersi Segner, kan ariv le zour ki bizin, sa lekor la, li sanze, li vinn enn lekor glorie. Eski li pa merveye sa? Bann frer, bann ser, nou trouve ki plan Bondie pou nou lekor, li pa pou kelke tan, hein? Li pa Bondie inn sov nou epi sa, li dir nou, "Be, viv kouma to le." Non, non, li pa sa. Linn tou planifie pou ki ou kapav viv dan sa lekor la kouma bizin viv. Eski zot pe konpran mwa la? Mintnan, si ou anvi, aleluya, viv enn kikenn ere lor sa later la, les plan Bondie realize dan ou lavi. Les sa plan de bienveyan ki linn forme pou ou, bann bon plan ki linn forme pou ou, ikonpri pou lekor, les sa realize dan ou lavi. Tou seki mo'nn explik ou, gloire à Dieu, li trouv dan la parole de Dieu, e atraver sa, mo krwar ki ou pe konpran ki Die, mersi Segner, finn apel ou, gloire à Dieu, ebien, pou viv dan sa lekor la, kouma so parol demann ou pou viv. Alor sa manier panse la, li pa pou bann kretien sa. Mo lekor sa, mo fer seki mo le. Ou pa gagn drwa pans koumsa. Si ou pans koumsa, ou pe ofans Bondie. Hein, mo lekor sa, mo gete ki mo kapav fer ar li, mo fer seki mo le. Fode zame ou fer sa. Hein? E ou finn et rasete a un grand prix, Labib dir nou. Sa lekor la, li apartenir o Segner. Dakor? Ou pa kapav dir, "Mo pou fer sa, mo pou fer sa, mo pou viv mo lavi kouma mo le. Mwa, mo lavi sa, mo viv li kouma mo le." Sa, se lemond ki pans koumsa. Se bann dimoun ki pa ankor konn Lesegner ki pans koumsa. Me twa, to konn Zezi, twa. Aleluya. Mersi Segner. Ena kiksoz ki Bondie permet twa fer, ena kiksoz li pa pou dakor, e zame li pou dakor avek sa. Alor, li pou demann twa regle to manier viv dan sa lekor la, ebien, an akor a so parol, afin ki, mersi Segner, to viv enn lavi beni, ere, lor sa later la. Aleluya. Les nou met nou debou dan nou plas. Ou pou repete apre mwa sa lapriyer la de tou ou leker. Aleluya. Ou dir, "Segner, mo rann twa gras pou to parol. Se twa ki'nn kre mwa dan le sein maternel, kouma to parol finn dir, e mo remersie twa pou le bon plan ki to'nn forme pou mo lekor. Mo rann twa gras, to parol li montre mwa kouma to anvi mo viv dan sa lekor la. Segner, mo ofer twa momem, mo ofer twa mo lekor kom enn sakrifis vivan, sin e ki agreab a twa. Mersi Segner. Segner, kouma to parol finn ansegn mwa, to'nn apel mwa pou gard mo lekor dan lasanktifikasion. Wi Segner, pa dan linpidisite, me dan lasanktifikasion. Mersi Segner. Mo rann twa gras, mo pou mars e mo pou viv dan lasanktifikasion e mo pou gard mo lekor sin devan twa. Mo rann twa gras, to parol li invit mwa pou mo disiplinn mo lekor. Mo pa pou les mo lekor dominn mo lespri, me se mo lespri ki pou dominn mo lekor. Mersi Segner, mo pou gard mo lekor dan ladisiplinn, selon to parol, dan le nom de Jésus. Segner, mo rann twa gras pou lagerizon ki to'nn prepare pou mwa avan lafondasion dimond. Segner, to parol dir, par to mertrisir, mo ena lagerizon, mo ena lasante. Mersi Segner, to'nn pran lor twa tou mo douler, tou mo maladi, e par to mertrisir, mo enn kikenn geri. Mersi Segner, to'nn anvway to parol, e to parol li geri mwa. Segner, mo dir twa mersi, to pran swin mo lekor. To parol finn dir mwa, fode pa mo pran traka, ki linz mo pou mete, ki kiksoz mo pou manze. Segner, to parol finn dir mwa, to pran mwa swin, to nouri mwa e to abiy mwa. Akoz samem, mo fer twa konfians pou tou mo lavi lor sa later la. Mo dir twa mersi, mo lekor se le temple du Saint-Esprit. Mo rann twa gras, mo pe sarye dan sa vaz de ter la to prezans, to laglwar. Mersi Segner. E mersi pou lapromes ki to'nn fer mwa. Mo rann twa gras, kouma to parol finn dir mwa, enn zour to pou transform sa lekor la an enn lekor glorie. Mersi Segner. Mo rann twa gras pou le plan ki to'nn forme pou mo lekor. Mersi Zezi. Amen. Les pran enn moman nou glorifie Lesegner, antretan bann mizisien zot vini. Alelouya. Oh Jésus, nou glorifie twa, nou beni twa, nou donn twa laglwar. Merci Seigneur notre Dieu pour le plan ki twa to'nn forme pou nou lekor, Seigneur notre Dieu, ce plan merveilleux, oui Seigneur, ki akonpli dan lavi de chacun de nous, dans le nom glorieux de Jésus. Merci Papa. Merci Seigneur. Oh, nou beni twa Seigneur. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Gloire à toi Seigneur. Alléluia. Merci Seigneur. Les nou parl an lang. Rana maseke tele de berenda. Kan nou pe parl an lang, nou pe fortifie nou dan seki nou tande. Grandolobo seke tele de berende shalabai. Rodobo swala bleda, randa laba sheke tele de bekenda. Yolobo zimble de berendo kondo shalabai la da barando swala bleda. Merci Seigneur, nou glorifie twa, nou donn twa laglwar, nou donn twa laglwar, nou donn twa laglwar. Merci Jésus, alléluia. Gloire à toi Père, gloire à toi Père, gloire à toi Père, gloire à toi Seigneur, alléluia. Merci Jésus, merci Jésus, alléluia. To tousel to bon, nou pou sante, alléluia. To tousel to dign, alléluia. Les nou glorifie Lesegner atraver se chan. Merci Papa, merci Jésus. To tousel to bon, to tousel to dign, to tousel to merveye, Zezi. To tousel to bon, Segner, to tousel to dign, to tousel to merveye, Zezi. Mo elev mo lavwa pou mo dir mo kontan twa, Zezi, to mem mo lerwa. Mo ador twa, mo elev mo lavwa pou dir twa mo kontan twa. Dir twa mo kontan twa. Zezi, to mem mo lerwa. Zezi, to mem mo lerwa. Mo ador twa, to tousel to bon, Segner. To tousel to dign. To dign, to tousel to merveye. Oh wi. Zezi. Zezi, Zezi, to tousel to bon, bon, Seigneur. Toi tout seul, to digne. To digne, toi tout seul, to merveilleux. Jésus, mo elev mo lavwa. Dir twa mo kontan twa. Dir twa mo kontan twa. Jésus, to mem mo lerwa. Mo lerwa. Mo ador twa. Mo elev mo lavwa. Dir twa mo kontan twa. Dir twa mo kontan twa. Jésus, to mem mo lerwa. Mo lerwa, mo ador twa, toi tout seul, toi tout seul. Nou glorifie le Seigneur, toi tout seul, to digne, toi tout seul, to merveilleux, merveilleux. Jésus. Oh Jésus, toi tout seul, to bon, bon Seigneur. Toi tout seul, to digne. To digne, toi tout seul, to merveilleux. Jésus, mo elev mo lavwa. Dir twa mo kontan twa. Dir twa mo kontan twa. Jésus, to oui, mem Jésus. Mo lerwa. Mo lerwa, mo ador twa, mo elev mo lavwa, mo lavwa. Nou kontan twa, Seigneur. Mo lerwa, mo ador twa, mo elev mo lavwa, mo elev mo lavwa. Nou kontan twa, Seigneur. Mo lerwa, mo ador twa, mo elev mo lavwa, mo elev mo lavwa, oh Seigneur. Nou dir twa, nou kontan twa, Seigneur. Mo lerwa, mo ador twa, mo elev mo lavwa. Mo lavwa. Oh oui, Seigneur. To mem mo lerwa. Mo elev mo lavwa. Oh oui, Seigneur. Jésus, to mem mo lerwa. Mo ador twa, to tousel, to bon. Nou elev nou lavwa, nou elev nou leker, nou elev nou lame ver le Seigneur. Nou ador twa, Papa. Aleluya, aleluya. Oh Jésus, yalabakandolobo salabrande. Yendalabakandalaba yendolobo swalablande. Remana sandalabakantolobo. Rebandalaba shekalabayande. Aleluya, Seigneur. Nou ador twa, Jésus. Kontan twa, Seigneur. Mersi, Jésus. Radabakandolobo sande. Yelabakandolobo shalabakande, randalabasande. T'adorons, Jésus. Aleluya. Aleluya. Yalabakandalabasande. Rondolobo shekereberianamasanda. Aleluya. Si ou malad, les le Seigneur geri ou dan ou plas. Aleluya. Li pran swin sa lekor la. Li'nn peye pou lekor li geri. Aleluya, aleluya, aleluya. Li liber ou se matin. Aleluya. Ramdolobo kondolobo shalabakande. Yendalaba salabakandalaba shekereberendo kondolobo swanda. Nou ador twa, Papa. Nou ador twa, Père. Aleluya. Redebekendalabadiladabaswalableda. Mersi, mersi, mersi. To prezans li la, Seigneur. To prezans li la, Zezi. Alelouya. Oh Segner, nou kontan twa. Nou ador twa, nou admir twa, Segner. Alelouya. Redebekendo lobo shalabakanta laba sereberendo kondo lobo lirada baranda. Rebana makanta laba sheketereberendo swalableda. Yalabakande, yolobo solobrande kanda laba rialana mande. Robolobolo salabrande kanda shalabakante leberendo swalablanda. Alelouya, merci Jésus. Alléluia, nous t'adorons, Seigneur. Merci, Papa, merci, Papa. Merci, Jésus. Alléluia. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Alléluia. Rabandolobo shekereberendo kwanda salabanda. Rababande klereberendo swalableda. Shalabakanda labrande kondo swalablande. Les Lesegner fortifie bann organn e bann manb de ou lekor ki'nn tom an defayans, ki finn et afebli. Lesegner, li geri ou se matin. Alelouya. Li liber ou, ebien, de tout kaptivite, parski li'nn peye pou rachet ou. Alelouya. Glorifie so prezans. Glorifie Lesegner dan ou lekor, dan ou lavi. Alelouya. Rababande klede bekondo swalablande labrando kondo shalabakanda. Merci Seigneur Jésus. Nou beni twa, Seigneur. Nou ador twa, Zezi. Alelouya, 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 alelouya. Oh Jésus, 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 Jésus. Merci Seigneur, alelouya. Merci Papa. Tu es digne de gloire, alelouya, de tout honneur, alelouya. Merci Seigneur. Tu es digne de gloire, de tout honneur. Nous levons nos mains pour t'adorer. Tu es digne de gloire, oh oui, de tout honneur. Nous levons nos mains pour t'adorer. Nous élevons ton saint nom. Tu es grand, tu fais de si grands miracles. Tu es incomparable. Tu es incomparable. Tu es grand. Tu fais de si grands miracles. Tu es incomparable. Tu es incomparable. Tu es digne, tu es digne de gloire, de tout honneur. Nous levons nos mains pour t'adorer. Nous élevons ton saint nom. De gloire, Seigneur, de tout honneur. Nous levons t'adorer. Tu es grand, tu fais de si grands miracles, tu es incomparable. Tu es incomparable, tu es grand, tu fais de si grands miracles, tu es incomparable. Tu es incomparable. Tu es incomparable. Tu es incomparable. Nou aklam le Seigneur. Alléluia, Jésus. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Alléluia. Pli for ki sa, nou aklam Zezi. Li dign, aleluya. Li merit tout laglwar, aleluya. Li prezan parmi nou, Zezi. Zezi, Zezi. Aleluya, aleluya. Mersi, Zezi.